Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malion ka boka fo ka wale mando ka fo ni kishi fule ka fo ni dame fule ka fo ni horan fule ka fo ni kangelen tiga fule. Ode assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malion awna balmake na doge na dinge na mudenge sarafo o mangando mangasaba mode tantijara dinge. Foli ko di Madame Sima ka fo dante foli mna Amadou Nyangandu qui faut dante folim la chef Koulibaly qui faut dante folim la Ntokoma Sarafo Koulibaly qui faut dante folim la Malion Sarafo boira tuguni Malion Sarafo serana domna Sarafo yo horon yere bolo kata do dinga kono ko horon ki dabo akobela ka dame dame tugu bolo kata fini sunungu la koluma kote dame tigiyala ka yere wolo ye ka kuma fa ube kla ku yere soso o yere wolo ya kuma na ko yere wolo ya ke da kerefe ko sabu ko bitakela ye ni mami sona ni sabala ke ti ta soro faso kono Malion ame tami ame bomi che akafo anabi yere kunka ko alaka bada dali no ya suye do dona ka dalatelia do suna suko ni bado dali min danne le flene bada dali de Malion on te mo shi contrôla wa mo shi komanga onye nga enfanta on kulela de ko en faso sabu ni faso insumana fenta mi fa aw minu bolo aw me se ka tanga seneke yoroni usene ka se ka ndai ni mesorala aw ma fa yo ko ma ka saraka dauma aw ma fa aka yela ka dumuni di blonda bema aw ma fa aka wayela ka wardi blonda bema aw ko de ko aw ka on sécuriser wasa aw me se ka tam faso aw ka faso la ka ta seneke to na ka se ka fa koro na mba koro balo ka se ka mbalma mso bo yere fere la aw de on te kalanke tuguni akoka aw mako tola aw demsonu ka barako akoka mako tola ko sabu ni make papa ni mama de ke ete bara soro jamana en kono tuguni ko bana ako kan balma muso ku ka tafe bolo ke jago kuye ko wase ka se ku balma ke o deme o hina be mi o makari be mi o dame tigiya be mi o yere wolo ya be mi faso mi kono ni e tienfo e de mangoni e ne e tienfo e de faso helebone ne e tienfo e de faso daji boy kamado kele jugo ya dola ereka mabe no jugo ya sirata ni bora ko kuma fo kede ode karani nderiye dara wako mata bone mami mi dado kuma na ayi aw manda do kuma na sabo aw de fo aw me Allah subhanahu wa ta'ala ka manjafe ni mani funga manjay Malion aw ma fla fo maye aw ma saba fo maye angu kuka aw sécuriser ka faso yoro be sécuriser Malien demunu bolla ka takko ka ni kele olu bu sigi yoro la olu nu de o me se kana faso kono tokomna olu nu che o be se kana faso kono tokomna olu nu kilimano be se kana faso kono tokomna wasa ka se kana ka sigi jabo sam da kele imo ke wolo la dugum ka na foreke ko bla ko ka take na wol jamana kan olu de o me dumuni to mana nyamana na olu de o me saraka delila olu de o me bolibol la fambe fe ko ka anko flolu la o karakara ani nderiye on kode ko maminu yanga mgo fa le 10 le 11 le 12 ukakiri kake John ufa mudu kunjuma no ufala onye nunu wole kabu ufa koro nu koro kanunu wole kabu bakoro nu koro kanunu wole ku furumso koro kanunu wole kabu den koro ko on mena faso jo senga horanya ka dameka ko on ko malikura kaunte korole ke fokura bi okuma kamena kemuye koni mami yo luka kiriko fo ke de tay kara aninderi anko de ko ka sentechi sabu domina ame wuli la jibrama no fe assemblée ko kala la ko ka assemblée chika boy ado afora ko assemblée ka sigila ko namaraka obi ni ma do tari bugu do ko fe ka do fana elu kado ta kana do kono ko lu esente mo ko ankle la ko fo flela ko fo burula an kanto lu fana rekoni obi unana oma kana bomo donda kango lu rekoni kube do faroka andu ngoko eta ka charge ko ka giri ko ka dobo eta ka charge la malien chombe mi horia mi makala bato be mi Malion anga boka tienfo nyongo ya anga bon kalonko anga tuku tiengo tiene be laba ango faso di Malien dim bela jele be se ka lafia I faso la tomna Malien dim be se ka lafia isi yoro la tomina
On a ni wage minye ko réconciliation on a ministre min sigi ko ka be ani keliya do malien ni ñoche kabni ministre sigi la jome se ka foki de la ka ministre ka barakele fini kera hashidi fini kera nafiki munafiki fini kera galontikela kafri jome se ka fo ko ni ministre min sigi le fle ka nafa do fle jome se ko yira auna uye ministre min sigi ko sigi le medina kama ko sigi le musulman kama ko sigi le chrétien kama ko sigi le bamana kama ko sigi le bela jele kama o ministre ayo fana nafa fo aune o nafa be mi o ministre nafa be mi unana ni ministre délégué mu fana ye o ministre délégué o nafa be mi Malien ma yani ki bolo de ngeni kelen shi ma kaka kefe atanshi yerema ango faso inde faso inka jo chenga horonyal kan dameka an bora ko ka keleke mine di anga surasuma ko lukata keleke kanga surasu babe ma modonye ko liyo sunjata modonye ko liyo dajera modonye ko liyo korotuka koro modonye ko liyo suma woru kante modonye o fanga fana dilo luma oluko ayi ko lu to bo bureau kono tugunu ko lu te bigi black ko ta marfata ko fo seya ko lu te ko marché ko lu ye kaleka minta ko lu ye layru minta faso ko lu bo poroto ko layru poroto ma foro lu la faso kono o horo ya no damebe mi no bore nanana jeunesse subaga do soro jeunesse mi ta don mi ma lenye shini jeunesse mi ta don ale temena mi na kunungo jeunesse mi ta don ale na je nyoko kanga jega mike fo mani dama do beti dabri kan galoti ke famaye kan galoti ka kangro siki kan galoti ka no fe moko yi ko le se ka fe beke sente fo famaye tuguni fo ite fo anko an mana M5 na oka an nana faso jode kan an nana horoya de kan an nana dame de kan an ban faso inga jo tienga an faso inga jo horoya kan an faso inga jo halalaya kan an kotene o jeunesse olu keme subaga bile dengile ta subaga olu keleme galontigela a fidira ko moto ke olu kode ko olu mana min fo ko chi ko jeunesse kan nyetuku katuko ka an ko yen kalonde ye an tetuku mashi ko kalonka o bana peu okuma ni jamana den ko min fama ki jija ko me an fantaw makule kaka wardama an makule aka foidama an ko aka sécuriser de wasa an fantan do me se kata seneke tomna sabu karani nderi ya an netay an fo de be ka faga an baw de be ka faga an do de be ka faga an koro de be ka faga an teru de be ka faga furuta sirala wa an de be yela ka saraka de nyongo bolo an de be yela ka nyon de nyongo bolo sabu ko ani mi no bana jamana kono de mi maseka jamana kono fama mi maseko ke aka jamana kono de amaseka kene ya duma amaseka ula sabati foi makangi jigida okanwa ma ika femu ida kono ebise ka femi waleya ango kantere munu mbana ko katado sente kono kolu ya njafa yali njafa tite menebe M5 jeunesse do kambiwa yali ma fala te menebe M5 jeunesse do kambiwa yali dengle ta suba te menebe M5 jeunesse do kambiwa ante tu mashi kon kalonka obana peu okuma chemi ngun tatolo do akamobli essaye seku abebo anga coordination kono peu adabe boala peu wa bebo comité stratégique kono peu sabu mali inte mataye faso njola moshi kelen to ta wolo sebeka faso nyambela jele de tay ambela jele de sako bala wa ambela jele de ba hakilna di fantama fzani fama mafsani fantai fima mafsani jema mafsani fima okuma kamalien de bedo dakile fe ko bo aw mako bo de la wa aw mako be chere la chemi me se ka jeunesse do dakile fe ka bo dakile fe aw mako te ma jila mami men galonti ka jeunesse mami me jeunesse janfa kelenga nafa kama mami me faso janfa kelenga nafa kama mami me galonti ka fama ya kelenga nafa kama aw mako to la de angwa faso de horaya ka dambe kan mani ye horanya kuma fo ijija ka horanya waleke ni ye dambe kuma fo ijija ka dambe kuma fo ni ye dambe waleke ni ye yere wule kuma fo ijija ka yere wule kuma ke okuma malien on mako be sente chiliko nyede la ka fa onye le 10 le 11 le 12 ma mi nyanga ma fa on mako bolu ka kirila ma mi nyanga bien public ne ku fere ku sago ya amako bola polo économique ko luye Karim wele e jone Karim labo Karim me minga me a jone a labo ni fama kelontea che ku cho anga dombe kapoka malien de bela jele foka malien de bela jele wala ngado ne ba tanti jara mangini ko ki fo dante folimna no koromso aja asansar maliku mo présenter ki fo dante folimna
madame si k'i fo dante foli min na Amadou Ɲagadu k'i fo dante foli min na Kulubali k'i fo dante foli min na Cheikh Kulubali k'i fo dante foli min na ne fa Mohamed Fofana k'i fo dante foli min na ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu ko faso ka jɔ tiɲɛ kan minnu ko faso ka jɔ hɔrɔnya kan denmisɛnnin min ko tiɲɛ denmisɛnnin ko ladira denmisɛnnin ko tilennenya denmisɛnnin ko ko tiɲɛ ko bɛɛ ka tugu tiɲɛ kɔ ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ a balimakɛ a dɔgɔkɛ a denkɛ David Jarakɛ kalanden ni Sarafo rien que la vérité anw bɛ tiɲɛ de kɔ la confiance ça se construit k'a fɔ maliyɛnw ye salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu David Jaraka kalanden ni Sarafo Aminata Kulubali denkɛ